Ó maiyafuain, zarár góror mazé cámi nái, cámi mara giyé ba cámi bidecór mazé asé, ó maiyafua, tor emon bábe pawar bari giyói, orir hotáye tor hanot nogólot, oror hotáye tor hanot nogólot. Haron óilde onor zamai onor hotáttu loi giyói, onor zamaire one kabut rakí diyó, onor zamai dile hár, nodile nohár, onor zamair icára onuzai onottún sola forer, onor femili sola forer. E zamair maa edde baba foijjonto one maiyafuar matahate átot tolla gorí felaiyó. Zar harone ehón zamai tiañ dile to bouwor átot de duwa. Kissú manúic ól asé de, bidec zonor fore bouwore zimmadar banai fela. Cúddur maiyó asé, bafó asé, zimmadar banai de haré de bouwore. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, zamaiye tiañ dhúkaile bouwor namot dhúkar. E tiañ bikacor duanottún loibolla za foredde bouwottún. E bouwe ebbar bikacor tiañ suraibar name ebbar bairor. Abar soli surait name arekbar bairor. Fuattún biyaram óiye yián nam diyóre arekbar bairor. Nizottún fet hoórar yiánor nam diyóre arekbar bairor. Dhaktore 3 din fore, 7 din fore deká goitté hoiyé, en hoiyére arekbar bairor. Zodi sóori gorí dóile tóile dine hotóbar bair ówa fore Allah zane. Hoto 3ta baze uggúa miting, 4ta baze uggúa miting, raitiya 10ta baze uggúa miting, hoto miting, miting ehón raitiya sole bóle. Miting ehón raitiya sole. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hás gorí fordanocin bái boináin ól, zarár góror mazé cámi nái, ek somazor modde zodi 20wá maiyafua cámi sára, cámi bidecwala táke dóile, dui ekzon nekkar sára, dui ekzon forhézgar sára, dui ekzon oror hotá, orir hotá onuzai soledde asé. Ar bad baki duizon bad dile 20 zonottún 18 zon beggúne or orire zimmi banaiyóre solar, nauzubillah. Bou or orir icárai soledde no, zamai zonor fore. Ehón bouwor icárai bouwor orottú dórittú sola fore. Ehón tóile mere muhtaram dustó buzurgó, zibar tu hono matahat no tákibo, zibar cámi dur ói giyói, cámire ek ek somoi ek ek hotá hoibar cúzug ór, mobail ká bondo, hoó de aijja karon nái, mobail ká bondo, zoro boiyóre batac ódde one net no dekó niki, etolla ki nái di, mobailor charge nái di. Kintu itar góror mazé wifi asé, betari asé, boro betari, charge dile charge dewa za. Mobail ká bondo, hoó de sókale tóile mobail disturb goredde, mobail bondo de no. Kol dile hondútiyan fusár goribo buli sim blok diyóre Koksbazar, kuthor mazé Koksbazar, ki hoó de sagor faror mazé ekká ofis goitte giyé de. Sim blok di zamai kol dile, "Ore tui hoçé re?" En hoibo buli blok di Koksbazar sagor faror dheu saide giyé de, goi saide giyé. Ehón tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin bái boináin ól, zamai zodi góror mazé no táke dóile, bidec zamai, emon zodi 20wá maiyafua, ó mazi sáb, onor andare zodi táke dóile, e 20wá maiyafuattún duwa maiyafuar bútore nekkariyot asé, forhézgariyot asé, or orire somman gorí, or orire samne diyóre soler. Ar duizon bad de dóile 18 zon foijjonto maiyafuainde or ori dunuzonore théngor sáta banaiyóre soler, nauzubillah. Hoto disturb goille waiccá raikkúm de. Disturb goille waiccá raikkúm, ar hóbor no lobi, añí hoçé zai no zani, ar to oitto zagar mazé za, bebar ówa foribo, añí morot fua ehón. Zamai nái, tuáñr fua añáre félai giyói, ehón ham beggín añáttu gorá foré. Gesor thanki óile añí, soilor thanki óile añí, soilor bosta óile añí, ki hoó de, talafiya mas kinto zaile añí, baça mas kinto zaile añí, Moragastala bazaror mazé beggún hór cúndor cúndor uçé de, hór kinto zaile añí, ki hoó de, sóru saman kinto zaile añí, ocúdolla zaile añí, ki hoó de, mobailottu thiañ niyalaitto zaile añí, benkot zaile añí, bikacor duanot zaile añí, fua dhoóñr gottú ucú gorí añí, súçu gottú ucú gorí añí, abar tuáñrottu ucú gorí añí, tuli za foré. Tóile añár hórózor hontú aiyór, ín hoibar odikar tuáñrare hone diye? Ehón tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ó cámi hára maiyafuain, cámi bidecót asé, bidecór zominor mazé asé. Onor hór hóri zodi bura ói giyé dóileyó, ór tákok otóba óri tákok, hór hóri dunúzon tákok, hotá hoói zanok no zanok, onor muntu zetodin asé, totodin foijjonto onottún onor ór edde órire onor raza banaiyóre sola foribó. Ze maiyafua ór órire raza banaiyóre góror modde, órir góror mazé, óror góror mazé zibon haçaibó, ó maiyafua, tor nam hoito muttaki forhezgar maiyafuain ókkolor listor maze uçít fare. Ar zodi nizere nize zodi 100 banai zodi solon de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, onor nofs ziyán asé yían boro ói zaiboi, onottún nofs onuzai zibon haça foribo, onor nofse hoibo, onor orire faki diyore ekka bair kule, bairor ekka ofisor name ekka gunar házor maze camil ói zagói. Bikacor duainna loi bout zon foriso. Are duainna loi hoto zamai sára maiyafuain foriso, Allah zane. Duainna yó sai táke de, ekala maiyafua duanot aiyér né, íbar ekka age bidai dibolla. Íbar ekka age malamal za za fore íbar age dibo. Proyozone kastomar ar uggwá aiccé de íbar attiyo nai en hoibo de, to íbar mal besibo. Ar ekebare sohoz ehón. Mobail asé, bikacor tiañ dhukói di giyón, íte nombor íba save gorí raikké bála gorí. Nombor hefazot gorí raikké, save gorí raikké. Hála tiañ dhúkke né, obon tiañ, edo hosto gorí eçé fuain dóri dhúkai di diya no foribó. Nombor íba rakís niya, somoi somoi tiañ lage dóile añáre hoiba, sosta damor faiba. Bikacor duainna loi ar mobailor duainna loi emon bálobabe foriso ónor sombabona suzuk beci, ze górot zamai nai, ei góror maiyafuaindór loi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, ó maiyafua, onore one kontrolot raikto saile, sefor maze raikto son de óile ekkán torika. Onor zamai zodi bidec táke de óile ba zamai mara giye, one ór orir átor maze asón de óile, ór orir moto eto boro niyamot zodi onor hátor maze táke de óile, ó ma, onor hóor de hóri hotá hoi zanileyó, no zanileyó, boyosko óileyó, buro óileyó, añçi zanileyó, no zanileyó, onor zibonor maze mani loiba, ór ori ziba asé, íba añár aziyote loiyóre moron foijjonto añár zimmadar. Yián zodi kolbor bútore one zodi rakón de óile, ó maiyafua, one bar kule zoruroton zaileyó, onottú musibotor laine zodi bar kule za foilleyó, Allah taala ór orire zimmadar banai diyanor usilai Allah taala onore dhoóñr dhoóñr gunáttun hefazot formaibo. Ar bad baki gín onor cámi zimmadar. Cámi zodi bidec táke de óile, íbar zimma kiyamotor maçot íbattú zuab diya foribó. Añáttun ki bidec zaiyóre inkam gorónor zorurot óiye né náki no? Bidec zaiyóre fucá hamai nizor fuzzíaindóre cúndoijja saibolla ki foroz óiye náki no? Náki añár dhíkka duténga manúic, duiyán hátola manúic, duwá sokola manúic, mora gastala bazaror mazé dheilí haz gorí háit farer? Añár dhoilla manúic nalar haz goríyore, NGO r mazé córik óiyore cúdu nala foriskar gorí de, iínor beton loi añár gór solai farir añí. Añí cúdu eén manúic asé, cúdu lait diyé de rasta rasta, timmúa timmúa, ki hoó de, cúdu lait tin bóle soón gom asé né náki nái, lait tin óraf óiye dé íbar nam lekí hotó nomboror lait, yían kendoror mazé foóñsai don, kintu manúic aiyóre ór gorí dibo. Cúdu íte sóri óille yían. Cúdu lait tin sek goríbo, gom asé né nái, din ek pak zaiyóre, ítar beton bóle mace 11,000, 7,000, 8,000. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ham goittó saádde óile ze honó zagar mazé fuzzíaindóre hamai hábar cúzuk táke. Bidec zará bromon goijjé, zará bidecor mazé probasi boinné, tarár dukkór handani fúni saiba. Ei zomin, zomin sáriyóre bidecor zominot táki goi, eçé zin raite dine mehénnot gorér, ei mehénnot zodi decót gorítam, bou fuaindór dháke táki gorítam, añí etodine bildingor malik ói zai faitam. Ín hoó de ítara. Hoó de eçé ze hoctho gín gorí matár sul zargói, e hoctho górot táki goillé, decót táki goillé, hoó de añárar dhíke foicá óla honikka ói no faittó. Ehón tóile mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzáibolla saidde, fordanocin maa boináin ól, bidec asó de probasi bái bondú ól, onor bibire zodi one ze honó zagar mazé félaiyóre zodi one bidec giyé de óile, ó musolmanor morotfuain ól, kiyé musibotot fori giyé goi, kiyé musibotot foillé no foillé cántir sáte háibolla giyé goi, kiyamotor maçor dine onor bibir somporke ekkán onottún sual gorit fare. Ó musolmanor morotfua, tuáñr bibire ekela zagar mazé rakí giyé goi, tuáñr bibi zoto boro boro gunar mazé zodi camil óiye de óile, e tuñí bonda ze bidec giyé goi, dec sáriyóre, bidecor mazé ki hámaká za foijjé náki no zaileyó, onor moto dui théng ola manúic, dhuáñr bol ola manúic, takotwar manúic, one somazor mazé onor fuzzíaindóre solaibólla sóori accíl né náki no accíl, yíanor somporke sual goríbo. Emon zodi no óiyo, añáttu ehón dec sáron nan foroz ói giyói. Decóttu hámaha zaga forer. Noóile añár bou fua mari félaibo, añáre mari félaibo, añár bou fua uwaiccá tákibo. Endilla honó doronor zodi asar asoron alamot fa no zadde óile, hotát gorí nizor fuainor cúndoijja saibar niyote, fucá loibar niyote, one onor fuainor rizik thík moto adai gorí faribá. Bicí tuáñgor ói no failleyó, bicí dhoóñr ola gór ola ói no failleyó, one nizor hátaye hamai goillé onor fuain uwaiccá no bonito. Yar foreyó zodi one bidec giyó goi de óile, onor bibi nekkar óile bála, forhézgar óile bála, onor maa edde babare raza banai tákile bála. Ar no hoi one duró giyón de yíanolla zodi maiyafua zenar gunar mazé cámil ó, e zenar gunar mazé cámil óiye de yíanolla maiyafuare muáhaza goríbo de goríbo, tui morotfuare kiyamotor maçor din ekkán sual goríbo. Ó morotfua, tui maiyafua zibare neka kobil tu hoiyóre, neka goijjí hoiyóre, somazor manúic ólor sámne neka kobul gorí felaiyós. E maiyafuare neka kobul goijjós mani yíanor maana ki hoit faro né? Maiyafua moron foijjonto za za lage maiyafuar beggúnor malik añí boni giyói. E maiyafuare izzotor sáñte rakonor malik añí boni giyói. Aziya one bidec zaiyóre zorurot sára bidec foóñiccó goi de óile, onor maiyafua zenar gunar mazé, hárami gunar mazé cámil óiye de óile, cúdu maiyafuattún kiyamotor maçor din tíyaiyóre zuab diya foribó de no, tui morotfuattún ekkán sualor zuab diya foribó. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor góror mazé zamai tákileyó no tákileyó, onor nomás honó zamaiye fori dile nomás adai óito no. Ó zamai, onor nomás bouwe adai gorí dile honó nomás adai gorí diya no za, nomás hodiyán fori diya no za, nomás hodiyán fori diya no za, ruza zibá asé ibá dóri diya no za. Homos kom mosjid óile e moronor fore hísab goríyore homos kom cúdu fidiya diya za. E hotálla one zodi ziyada táikkon de óile ma, ó maiyafuain ól, bortoman cómoye guná gorónor házar házar rasta, aró zodi mobail, zodi boro mobail zodi ma onor hátor bútore uiththé goi de óile, ó maiyafua, onorttú zodi honó legam no táke de óile, onor uore honó zimmadar no táke de óile, zamair saf no táke de óile, bái boináindor saf no táke de óile, maa bafor saf no táke de óile, or orir saf zodi no táke de óile, maiyafua, onore beiman banaite bicí deri nái. E mobail namok ostro ibá diyóre one hoto din nái, bicí din nái, one beiman bonita, nauzubillah. E hotálla ó fordanocin maa boináin ól, zar bútore bela zorurot boro mobail asé, e mobailor mazé hoito bafor saf tákon dorkar. Ó musolmanor morotfuain ól, fordanocin maa boináin ól, onorar hañsé hát zur goríyore ekkán nosiyot goríbolla sair. Zattú boin asé, e boinor mobail ibá, boin zodi abiyata ódde óile boinor mobail ibá bar bar sekin goríba. One zodi úñciyar morotfua óiye de óile, kiyamotor maçor din tin kisímma morotfuaindóre Allaye dóribo hoiyé de, ér bútore ek kisímma morotfua cúddor báiyo. Uggúa maiyafuar cómporke ho kisímma manúicoré sual goríbo hoiyé de? Tin kisímma, zamai, baf ar bái. Tin kisímma morotfuainde uggúa maiyafuaré kabur mazé, konthrolor mazé rakónor cókti raké. Zetodin biya no de, etodin baf edde báiyaindór kabut rakónor cúzuk. Biya donor fore zamair. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, ó zuan morotfuain ól, zar góror mazé boin asé, one Allar waste onor boin zodi ehóno biya thík no de óile, onor boin zodi biya dala no de óile, abiyata góror mazé zodi zuan fulor holi maiyafuain táke de óile, e maiyafuar hátor mazé mobail to tuli no diba de no diba. Mobail zodi honó harone tuli diya foijje de óileyo, maze maze onor boinor mobail uggúa sekin goríba. Har nomboror maze beci hotá hoó, hoçé ki jinis dhukai raikké, WhatsApp sek gorí saiba, Imo sek gorí saiba, Messenger, Facebook sek gorí saiba, har sáñte connection beci. E morotfua ki ibáre sát diba, náki areggúa morotfuar loi somporko raikké? Ei somosto beggún sekin gorónor one morotfuar zimma. En no de, añár bóinottú morot ki hoó de, mobail loi félaile añár bóin ar biya gorí no faribó, en no. Mobaile biya goráit fare? Mobaile biya goráit fare, thík asé. Mobaile biya gorá diyattún aró lenda funa beci goré. Mobaile biya goráibar bebosta goré, yián aññí edde one bortoman somazor maincé mani loiyí. Hoó de mobail uggúa táile, ron nombor, fon nombor, ikká tikká dhúkkai di di, one hoçiyar, e hoçiyar, aññí omuk zagat táki, aññí Kutualom, Balokhali, Morishatheng Hali, Jamtoli, Hákimfara, Agagura táki, aññí Haccó Bozar táki, cóorot táki, Siran táki, one hoçé tákon. En goitté goitté hono hono somoi morotfuain duhar sistem gorí onoré górot góle. Keén duhar? Hoito biya táke lagái, hoito maincé duñrat dibo lagái, hoito somazor sera basá zibá farattú niyalai diyé, íta ai dhúke gái, hoito emon manúic dhúke gái, mobailor maidhyom di bála manúic no góle. Somazor sera biyadob zibá asé, íba dhúke gái. Somazor sobsaite nikristo manúic zibá asé, íba dhúke de mobailor maidyome. Hoito añctho fuar baf, hoito háñt fuar baf dhúke gái. Keéngorí dhúke? Morotfuaindór zobuk, taza morotfuaindór cokól di dhúke. Taza morotfuaindór cokól di dhúke, burá maincór cokól no táke. Taza morotfuain, aijjó biya no gorí hoó de, endilla biyata morotfuaindór cokól di dhúke, neká gorónor fore buzá dibo, háñt fuar baf na naki añctho fuar baf. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, e mobailoré aijja aññí edde one biya gorónor ekkán maddóm banai di, zer for hátor mazé mobail tuli di, mone gorí de mobail diyóre zamai tuwai loibo, mobail diyóre e maiyafuar zindigir songi basi loibo. Na, na, morotfuar songi, maiyafuar songi basi lonor zimmadari mobailot no, mobail maddóm no. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor maiyafuar uggúa fattoro basi lon, onor maiyafualla uggúa zamai basai goron, ekmatro one maa de baba, onor fuainzindor hátor uore. Ehótolla, ó bái, onor hañsé ze Allah taala takot diye, cokti diye, onor góror mazé zodi abiyata boin táke de óile, e abiyata boinor hátor mazé mobail tuli diyóre, e mobailoré zamai talac gorónor maddóm no banaiyó. Kiyamotor maçor din tinno morotfuare sual goríbo de éçe bútore. One bái tákot de óile, one báiyoré yó samnor mikká ek kodom maitto no dibo, ficonor mikká ek kodom maitto no dibo. Ó bái, tor hañsé kómota accíl, takot accíl, tor bóinoré saf donor cókti accíl. Tui báiye, bóine mobail bebohár gorédde yián tui seking kiyá no goillí, hálla hotá hoór. Hotó zon loi hotá asé, zamai saádde uggúa kanekcon ói giyé de ar zonor loi. Loi zaibó de Malaysia. Ibá hoódde ki, eçé kessú goillé zamai te no dekér. Añár mone za mone hoó kúci gorí loiyum, erfor ocúd tocúd hái foriskar óiyore ódor gor zagat zai. Prai maiyafuaindór ki obosta. Saáide Malaysia, Amerika, London, Dubai, Japan, Dubai. Kintu lain kúbi thík raikké, ítar górottún thoil lor, bac lor, e lor, simit lor, hamful lor, háru lor, háñr lor, beggún lain thík asé. Kintu maiyafuar adot hóraf, ezzonoré lain edde aró añctho no zon loiyóre somporko zuçái, ekkebare córil nosto gorí, nizor ki hoó de fes nosto gorí, nizor kualiti nosto gorí, last zaiyóre ocúd tocúd hái foriskar óiyore agor zamair eçé za. Eçé zaiyóre uggúa de bacca no óibar. Óite keén goijjé, óde bacca no óile aññí dui tiya hóros gorí kiyólla ainní, tak tui yó tákibi ar uggúa maiya faibi. Ehón zibá 10, 500, tinno morotfualla hotá hoiyé, ítar átor mazé honódin cánti gorí táit faribó? Zibone ekbar óileyo, ekbar óileyo uggúa miskol mari no saibó, "Bái, toré de félai aigiyói goi, beci ocánti lager." Tui to fusar goribo, "Cántit asós né?" Óde bazi, "Cánti, beggín kiyór dhoilla né?" Ebar en goitté goitté zamai íbar átor mazé nombor ín dóra foribó. Dóra foitté, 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 bortoman cómoi Malaysiar obosta, ulamaye keram ókkolottún zeddúr zana asé, acá gorí yattún ar añáttu beci zana tákibo. Haron añár mobailor modde cúdu tin talakor mosala, sári felonor mosala, 18 talakor mosala. Zodi 100 manúicor mesej táke, sob somoi, sob somoi 100 manúicor mesej tákile 95 án mesej Malaysiar. 95 án mesej Malaysiar. 95 án. Voice call ar receive no goridde, WhatsApp jam ói giyé de receive no goridde, direct mari de call. Huzur, WhatsApp no sone de direct mari de call. Ki? Hóde huzur, guccát táite tin talak de félaiyi. Fúinni de hóde, ek kumare tin talak dile no fore bole. Hoódde moulovi sáb uggwáttu fusár gorí sai, Saudi Arob zontu fusár gorí sai, hoódde huzur honó boittá touba tilla goillé bóle neka gorí faribó loi né. Cúdu in, cúdu. Tóile átai sailé edún thiañ hóros gorí uggwá maiyafua Malaysia loi giyé, budor laine, bimanor laine, háwar laine, batac laine, lak lak thiañ hóros gorí Amerika loi giyé. Ar maiyafua de morotfuar mazkáne anbon hontúar. Yián zodi one talac gorí soón, 100 bákor mazé 99% maiyafuain cámi íbar raká obostá idún hosto gorí ze cámi lak lak thiañ hóros gorí loi giyé, ítara bad dite dite soñri za, ó eçé ziba hól goillé ói giyói, hozzonor loi ítara somporko. Mobail sek gorí morotfuain ki bekum né? Fata fata sek gorí zane mobailor mazé. Ehón zomana solodde íbar mazé mobailot mailleyó, añár mobail añí keén keén gorí sek goijjum hoilé, Google ore, ó Google, añár mobail keén gorí sek goijjum hoilé mobail sek gorónor torika dahái de. Google, añár bou halla halla hotá hoó de, hoó de hoilé Google hoó de. Google, añár bou aijja te soñrit táki, yá halla halla video call de, hoó de hoilé namot de hoó de. Google or system banai raikké ói. Mola de bair gorí loi aníbo, hotá zon loi hotá hoiyós, video hozon loi goijjós, hoço mili hozon loi video call hotá hoiyós, iín de fá fá bair gorí fare. Tóile eçé bidecor mazé tuáñra mone goijjó de eçé cúdu faní bát háde, dhail bát háde, tuáñrare hosto gorí gorí ore, roide fure, zore bizi bizi tuáñrare cúdu foicá hamar buli táijje niki? Eçé boi boi, ekebare soñrittú aiyón foijjonto, fojor faço foijjonto proyozone gúm no zai faribó de, tuáñr mobail átot táke de. Eçé beggún zane. Ín beggún cíkiyóre mastar. Ar tuñí zaiyóre tuñí mastari deháibolla só. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, onor loi zibá zamai thík óiye, zibár sáñte neka bondon óiye, e furuc fua sára one dusara mikká nozor dibolla cesta no goijjó. Yián ekkán onolla yián sobob bonibo. Ó maa, hoito ono morotfuaindor akolottún aró onor akol ziyán asé yíanore Allah taala durbol banai saibba. Hoito onor mon kúla, mon fresh, one manúic beggúnore ek dhoilla buli mone goró. E hotálla ó maa, úciyar tákiba. Onor cámi sára dusara uggwá morotfuallai one ekbar cómoi diyo, dusara bar cómoi diyo. Mobailor mazé ekbar hotá hoiyó, duibar hotá hoiyó, tinbar hotá hoiyó. Zorurot sára zodi háram házor niyote, háraf haz goríbar niyote zodi one dusara uggwá morotfuallai ore hotá hoiyó, zama táka hálotor mazé one dusara uggwá morotfuallai ekbar somporko, duibar, tinbar somporko zodi raikkó, ó maa, one monot rakíba, ekbar somporko rakíleyo yíanor bodola onottún duniyar zominor mazé hámaha hái za foribó. Hámaha, tui maa entezar gor, tui bibi entezar gor, tor zamai hára, zamai sára, tui zedún morotfuain ókkol loi oinno tarika loi hotá hoiyós, añí kosom Kúda gorí hoi faijjum, Allah zodi honó dháke rohomotor nozore no sá, Allah tore zominor mazé, soro zominor mazé hámaha sasti ekkán dibo, dibo tore. Tui ekbaró zodi hoóis, cúdu ekbar, tor zamai baade ar uggwá maiyafuar loi ekbaró tui tala, ekbaró hotá hoó, ekbaró háraf niyote tui íbar loi somporko kayem gor, ekbar yíanor sasti tui zindigir mazé háiyate tákite ekbar óile tore Allah taala hámaha deháibo, deháibo. 95% maiyafuain bidec zaiyóre biya báñgor, 95%, 95% cóte. Haron cúdu ekkán, maiyafuar hásolot háraf keén goré? Óto zon añí hazot tákile dine dine mora zon loi hotá hoó. Ín añí beggín eçé aile fai. Tor roham goríyore 1 mac warning di sai, 2 mac warning di sai, 3 macor matár mazé tarfore firi no aiyér, íbar kualor mazé koros sinna, íbar toufik ói falla, en sári di bóle. Ebar sári zaite diye bilak dórer, hañde, rañdani bonno dórer. Ite íba disturb gorér de, eñtté tuli ere buço tar uggwá tulle. Íba zeñtté disturb gorér, eñtté tuli ete buço tar uggwá ki diye, nilamot diye. Íba yó foóñiccé goi, edún hosto gorí loi giyé. Ehón íbar adot hóraf ódde óile one time e sári dibo náki no dibo? Kiyá tar uggwá foóñiccé goi? Rasta ói giyé, suzuk ói giyé. Etolla fordanocin maa boináin ól, hát zor gorí ekkán nosihát gorír. One mone goijjó, añí zin mobailor maiddome hotá hoi zamai sára, Allah sára pitibir zominor mazé honókiye no dekér, yían onor dilot asé, mumin bonda hísabe. Iman ainné de óile Allah hámaha dekér náki no dekér, yían dilor mazé biccác asé, thík asé. Kintu muhábbotor thane, bálobacár thane hotá no hoi no fare dua kiyá? Hoó de eçé hoilé honikka hoiya nái, añí zaim buli ikká, tóile osubida nái. Ó maa, sára zibonlla mone rakíba, nizor cámi zeéñtte onor nekát tole, one zeéñtte cámir nekát tole óiba, Edinot loiyóre onor fura córilor zimmadari cámir fokkóttun onor uore amanot tákibo. Onor céhera yián amanot tákibo, onor jisim yián, bodi yián amanot tákibo. Onor jisim, onor fes, onor matá óite loiyóre théng foijjonto bodi yián zodi onor cámir ezazot sára, ezazot dile foijjonto nizor cámi sára oinno kiyóre dehánor ezazot nái. Onor cámir one endilla híyanot goijjó de óile, Allah sára duniyar honó maincé no dekíleyo, ó ma, one zamair hátor mazé cómoi zetodin haçaiba, moribar age eddin óile eddin one amanotor híyanot goijjó de yíanor ekkán borabor cásti hái zaiba. Tui entezar gor, zamair kolobor mazé ekkán niforot dhukai di, tor tui goijjós de ziín naformani ókkol asé, iínor folafol tui ekdin hábi de, hábi, hábi, hábi. Ekdin, ekdin hábi tui. Etolla ei musibot matar uore aibar age, ó fordanocin ma boináin ól, ei musibot añár matar uore aibar age age, ó cámi hára, cámi bidec asé de maiyafuain ól, one zamai hára mon báñga, dil báñga, onor loi Allar loi connection beci asé, one zette hát tuliba, ai Allar, ze honó zorurotor mazé añár cámire faitam, añár cámi añár odor mazé nái, añár dilor mazé hodún bedona dukko asé, Allah sára ar honó kiyé no buzibó. Ai Allah, tarfore añí cámir amanot ziyán asé yíanor hefazot goijjí de yíanor usilai añáre ekka somosto háraf hazottún, zalem ólor zulumottún ekka hefazot gor. En hoiba, ar ór óri táke de óile zimmadar banai rakíba, incállah, tui maiyafuar zindigir hefazotor daitto Allah loi libo, incállah. Kintu ere muhtaram dustó buzurgó, e cámi bidec asé, bohú maiyafuain ól, cámiye dekér ba no dekér, zoto torika loiyóre one najaiz torika loiyóre gunar hazor mazé cámil óiba, ó ma, one entezar goribi, ekdin na ekdin tui maiyafuarore musibot aibó de, tor zehenor mazé dakka lagibo. E musibottán kiyólla aiyér? Ói Molana sáb, Molana Umar Rohmani wazor mazé hoói, añár zamaiye no dekíleyo, Allah to naraz óiye, tolla zamair fokkottún ekkán añáre ocánti foóñsai de. Iín to duniyabi ocánti. Are Kuranor fáisala onuzai biya gorónor fore gunar mazé cámil óiyo, Allaye Kuranor fáisala diyé de, tui maiyafua morotfuare fattór mari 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 félaibolla, nauzubillah. Fattór mari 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 félaibolla. Zodiyo Islami kanun, coriyot eçé nái, sei hísabe iín salu gorí no fare de añárar alem ókkole. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma boináin ól, ek nombor amol, añí done duniyar zominor mazé, hooror mazé dak lagile dhahattún ocúd aniyóre foriskar banailam. Kolobor mazé zodi dak lage de óile Kurane Kerimor telawot ar dawot tobligor mehénnotor maddome kolob foriskar banailam. Morotfuainde baire dawot der, maiyafuainde góror bútore dawot der, nomaz foijjó né náki no foró, beragan baijjai diye, tará góror manúic cín ekka nomaz foitte uiththé né sai. یہ بھی ایک دعوت کی طریقہ ہے، یہ بھی ایک عمل، yián ekkán dawotor amol. Erfore kiyamotor moidan zeéñtte ondokar óibo, ei kiyamotor moidanor ondokar dur goríbolla zodi añí donottún mone saá de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, nomazi boni zogói, zamai tákileyo no tákileyo fobitro halotot tákiba, foriskar tákiba, sob somoi nomazi boniba. Ó musolmanor morotfuain ól, eto usol pahárottún awaz diye, maikor mazé ecarar azan donor fore, somazor mazé cúkkurbar din manúic zendilla jumar mosjidor mazé no añçe, ecarottún mazé manúic ín hoçé giyé yíanor ekka kofiyot saibolla sai. Tóile buzá zar, azan donor foreyó zehetu mosjidot aibólla cúzuk no ór, añár kolobot, onor kolobot ekkán ki dak lagi giyói? Hala dak lagi. E hala dak sáraibólla nomazi bono, nomaz foredde óile e nomaz yíanor binimoy Allah taala e dónor hala dak ziyán asé yíanore foriskar banai dibo. Tobrani Corifor hádis, Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Hozrote Buraida rodiyallahu taala anhu formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. Hóde Allar nobi formadde, ói somosto manúic ólore kamel nur, hedayetor nuror bocarot do, zedin hono dóronor nur no tákibo, hono dóronor for no tákibo, hono dóronor lait no tákibo, batti no tákibo, hono kiyóre hono ki sufaric no goribo, musaada no goribo, Allar ejazot sára hono kiyóre hono ki basai loibar, gus hábai, cút hábai, hono kiyóre hono ki far gorai dibar suzuk no tákibo. E duniyan andaijja din, e duniyanor mazé kamel lait laitor bebosta goijjum, foóror bebosta goijjum, suza jonnotot zait fare fán. Ói somosto manúic ólore jonnotot suza moidane hácoror modde andaijja dinor maze lait donor kúcxobori foóñsai do. Zara ratiyar somoi inor maze mosóidot aiyóre nomaz foribo, subhanallah. Andaijja somoi. Mogoribor somoi ettú andár ó, ecar somoi aró andár ó, fójoror somoi zaite andár, aite ki óiliyo? Fóor óiliyo. Táile mere muhtaram dustó buzurgó, yián mani cúdu raitor nomaz no, zara ratiyar nomaz foribolla zattú nosib óibo, andaijja somoi zodi nomaz foribolla cúzug ódde óile, foóror nomaz zun asé ín foribar cúzug no óibo né? Edolla yián to asól murad óilde, zara nomaz fora kayem goribo, nomaz foribo, Allah taala manúic ínolla kiyamotor moidan, andaijja moidanor maze bóle hedayotor nuror battir bebosta goribo, alhamdulillah. Táile ek nombor, nomaz foridde óile kiyamotor andaijja ziyán asé yíanore dur goribolla bebosta ór, alhamdulillah. Ek nombor ki faiyé de? Kiyamotor moidanor andaijja dur óibolla nomaz, nomaz. Dui nombor ekkán hoiyum né? Náki beci deri ói zargói? Erfore dui nombor amol, mere muhtaram dustó buzurgó, yad goijjó nai, abar házir óiliyum tiniyan, tin dakor foriskar gorónor ocúd ki? Táile kiyamotor moidanor andaijja rait, andaijja somoyor, kiyamotor andaijja andari zun asé ínore dur goribolla dui nombor amol. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi formar, "Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah." Ó musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor maze hono manúic zodi zulum goredde óile duniyar zominor maze e zulum yián bóle kiyamotor maçor maze ekkán andaijja boniyóre thóribo, nauzubillah. Táile mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zominor modde zodi hono manúic zulum gora bad dedde óile, zulum goijjé de óile, maf sai félai de óile, hono kiyóre zulum no goredde óile, zulumor muamala zodi bad dedde óile, Allah taala andaijja moidane hácoror maze bóle zulum no gore de yíanolla Allah bóle laitor bebosta gori dibo, alhamdulillah. Zulum cúdu añára mone gorí de fuizottú fáñt gorí uggúa birali loiyóre marilé yián ekkán zulum mone gorí. Cúdu añára zulum mone gorí de, ze kiya 13 thiyar maze ze 7 thiya aigiyé, hóde yián ekkán añára zulum goijjí. Há? En no né? 13 thiyar maze ho thiya aigiyé? 12 thiyat ho thiya aigiyé? 7 thiya. 12 dholar, ho dholar aigiyé? 7 dholar. Ó mare, yián eto boro zulum óiye. Ekkubare beggún bair ói giyé. Há, rajnoitik masala hísabe oboicco bair ówa foribó, neta ólor icára onuzai buzáibolla saidde yián. Duniyar zominor maze feçor maze dakka laiggé ar, feçor maze dakka laiggé ar, fuzziyaindor feç saiyóre lati maijjé fán laiggé ar. Maiyafua morotfua beggúne nizor odikar, rait ziyán asé yián firai loibolla, nizor hók ziyán asé yián firai loibolla maikor awaz di diyóre, netor maiddom diyóre, boro boro awaz di di fura duniyar hañsé bisar sai né náki no sa? Kiyólla? Feçolla. Otoco mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu yián ekkán zulum no, yián ekkán to duniyabi zulum. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, dui gór, ek gór terfalor sánir bútore dui gór táikke de, mazkánottú ekkán fadicon bera diyé de, e dui góror mazkáne hoto dhoilla zulumor rasta asé hoit faro né? E góror maze nomazi asé, telawot gore asé, fuañitte uçí tahajjud nomaz fore asé, gura gura masum bacca asé. Ó góror maze bou anedde dummur dummur asar hádde, ói góror modde boro boro sound sári diyódde. Ó musolmanor maiyafua morotfua, e góror nomazi ólore one zulum no goró né? E góror súço súço masum baccaré gúm zaibolla no do, yián ekkán bodda zulum no óiyo né? Cúdu bodda zulum one góror dahár manúicoré goijjó de no. Allar diya mohlukat ókkol onor salor maze thutthui asé né náki nai? Thikthiki onor salor maze asé né náki nai? Thottheng onor salor maze asé né náki nai? Hono hono góror salor maze cáfo táke. Ó duniyar musolman ól, hono hono góror salor maze jin asé, onor góror bútore jin asé, onor dan hanot, ban hanot darir maze jin asé, onor bodire hefazot raikké de sikiuriti jin asé, onor eçe bútore feresta asé, góror bútore feresta asé, onor ceharar bútore feresta asé. One táikkon de saçaiyanor nise, matir nise, Allar súço súço mohlukat ókkol asé, ui fuka asé, fiñaça asé, fifiça asé, hoto dhoilla salor maze, gasor maze boi táikke de mohlukat ókkol asé. Ei somosto mohlukat ól beggúne onor name bóle ekkán moidane hácoror maze ekkán mamala dayer goribo na. nauzubillah. Ai Allah, one hoiyó, "وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم." Añára beggúne zikir gorí hoiyé de Allah, añára to beggúne zikir gorí, manúic ókkole buzíleyo no buzíleyo, añára zedún moklukat ókkol así beggúne faikké, faikkár awaz diyóre zikir goré, goruye zikir goré, mucó zikir goré, sóole zikir goré, kuraye zikir goré, hár uggwá moklukat ókkole Allar zikir goré. Ó gana bazaiye de manúic ókkol, ek góror manúic, dán dahór ban dahór manúic ókkolore gúm zaito no do de no do. Allar sóto sóto moklukat ókkol, zinor hono oforad nai, niyozito ebadotor maze feresta ókkol asé, iín foijjonto beggúne one zulum goijjé de yíanolla onor name muamala goríbo moidane hácorot. Allah, one añáre zikir goríbolla thík goijjó, añí ferestaye zikir gorí no faribár. Allah, añí sóto mokluk, añár ham accíl de fuañitte uçíyore kuppaik awaz di zikir gorón. Allah, añár zikir foijjonto torok hái giyói, e góror ganor awazolla, nasar awazolla. Iín zulum noó? Náki noó? Dhoor no hoó de, ítara to guanibo de bou, íba to bái bolla. Ar ek górot goijjé de zulum noó. Tóile zulum cúdu ek dhaikka noó, aró bohút torikar zulum asé. Eçé faní maijjé de ítara gañçar dóri. Zulum noó? Nalagan haçi diyé de, zodda na nodon, sairó miula mikká hoó de thanki fura giyé, hoó de ekka toratori ekka nali digói, hoó de taile ekka urut urut zaga fán. Zaite zaite zor no hoó de miula accá laiggé, fehana begin ítara doroza tairi foi giyé. Zulum noó? Bohút manúic asé mosjidor sairó dhakor, hé, kissú manúic ókkol asé de, hé, hono hono somot mosjidor mehrabot bohút imam ókkole bisar de, dán, udur mehrabot diyé de sariyóre. Fehanar thanki gán mehrabot diyé de hoó de. Bohút zagat, bibinno zagat dehá za de, eçé to muntu mantu nai falla. Usul mikká zagat ói. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, fordanocin maa boináin ókkol, zulum hoó de jinis yián bóle kiyamotor maçor din andár boni táibo. Zulum yián Allah taala fosóndo no goré. Allah bonda zedún mokluk Allah sristi goijjé, Allah sailé ek ek somoi ek ek dhákottún karen óle zendilla karen de, ar ek dhákottún andár goré. Endilla Allah yó ek dhákottún rizikor bebosta goijjé, ar ek dhákor manúicoré uaicá rakí faitto náki no faitto? Kintu Allah foijjonto bondare honó dik di, honó rastattún Allah zulum goitté razi noó, Allar sifot noó, Allah zalemoré fosóndo no goré, hedayot no de buli hoór zalem ókkolore, Allah zalem ókkolore fosóndo no goré de no goré, yián Allar obbác, Allah zulum hoó de jinis yián deiyó no fare, tákiyó no fare, Allah zalemor dóra ek din na ek din, ek din duniyar zominor maze Allah dehái dehá. Zoto boro zalem, íte zeddúr zulum goijjé, íddur cásti hámaha. Hámaha háibo duniyar zominot. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, cúdu góror bútore asé de óne zulumi goródde, ezzone ar ezzonore hoctó dodde noó. Besa kinar maze yó zulum asé, sóorir maze yó zulum asé, ekzone ar ekzonor hók adai gorónor maze yó zulum asé. Góror bútore boro báiye sóto boinaindor hók adai no goré, zulum goijjé, salak sotur asé de íba nizor namor maze horonso zun asé, hótiyan gorí félaiye, horonso gorí félaiye, bái boinaindor mirasi hók nosto gorí zulum goijjé né náki no goré? Bái dhoóñr zibá asé, íba bail tail diyóre beggúnore gúraiyóre, salak sotur asé de íba, íbar namot gorí félaiye, zulum noó? Etolla mere muhtaram dustó buzurg, bisarfoti bisarot boicce, dunú dhákor hotá fúnon sára foicár lalsi loi zodi honó ek mikká zodi faisala gorí diyé de óile yián ekkán boro zulumor ham no né? Boro zulum. الظلم ظلمات يوم القيامة. Ei zulum yián kiyamotor maçor din andár óite aibó, andár. Tahále tar biforit mere muhtaram dustó buzurg, honó manúic zodi zulumottún basi táke de óile, zulumi ham harbar bad di fare de óile, e zulum no goré de yíanolla, goillé yó maf sai félai de yíanolla, samne bóbiccót no goríbo hoiyóre touba gorí foriskar gorí mari faijjé de yíanolla, mori faijjé de yíanolla, Allah taala e bonda bondi íbare kiyamotor maçor din bóle ondókar ziyán asé yíanore foriskar banai, hedayotor nur ola rasta ola banai dibo, alhamdulillah. Horot dak óile foriskar kili gorí? Dakor ocúd hontú ane faillé, dhákottú ane faillé. Ebar kolobot zodi ondókar ói de óile kolob foriskar kili gorí? Kuran Karimor telawot di, dawotor ham gorí manúicoré, أخرجت للناس أي لنفع الناس, manúicoré faida foóñsai foóñsai, dawotor ham gorí gorí, nomazor dawot di, Kuranor dawot di, bála hamor dawot di di, inore hoó de bála hamor dawot. Iín gorí gorí íba kolob foriskar banai. Erfore zaiyóre zodi kiyamotor moidanor zodi honikka ondókar zodi dur goittó saá, ek nombor ufai nomaz. Nomaz sára kiyamotor maç ki óito no? Fór óla óito no. Allar nobi arek hádisor mazé forman diyé, Bóle de, hono manúic zodi fañs wokto nomás foredde óile, كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. Allah nomásor binimoi kiyamotor maçor din íballa nur banai dibo nomás iyanore, subhanallah. Andaijja raitore, andaijjare Allah taala fóorola banai dibo, hedayotor fóorola. Bohú hádis dara dolil asé. Tóile dui nombor amol óilde zulumottú basón. Ek nombor amol nomás, dui nombor amol zulumottú basón. Arekkán gura mikká hoiyóre céc gorí, iman lamba no goijjóm diri. Hono manúic zodi cúkkurbaror din Sura Kahf telawot goré, Allah taala manúic íballá bóle ziyántu telawot goijjé, yíantu di loi ekkebare sát asman céc on foijjonto Allaye hedayotor nuror lohór toiyar gorí dibo, subhanallah. Ar kessú laibo de? Onno rewayotor modde asé, cúdu Sura Kahfor cúrur 10 ayat zodi telawot goré de, من قرأ 10 آيات من سورة الكهف, cúdu 10 ayat zodi telawot goijjé de óile, Allah íballá ekkán hedayotor nur sristi gorí dibo, ar théng óite loi ekkán asman foijjonto, sát asman fari dibo foijjonto. Onno rewayotor modde asé, e 10 ayat telawot goijjé de óile, عصم من فتنة المسيح الدجال, Dajjalor fetnattú Allah taala hefazot goribo, alhamdulillah. Tóile nur ó bonibo, hedayot ó bonibo. Onno rewayot asé de, mane rewayot ainte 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 ki ki goille nur bone de, tofsir sailam de, last ekkán hoó de, Kurane Kerimor uggwá uggwá ayat zodi telawot goré de fottek din, Allah taala íballá kiyamotor maçor din andaijjare dur gorí Allah taala nur foida gorí dibo, alhamdulillah. Ekebare sóhoz, asan, asan amol no né? Farim né incállah? Góror mazé andár ói de óile duanottú zaiyóre lait aní faijjum de né incállah? Keén hoó? E hoó foribó né hono? Góror mazé andár ói de óile duanottú zaiyóre baikká óile lait aní. Ar ziyán no óile, ze lait no óile ar hono háir nai. E lait óile hono fikir nai. Farim né incállah? Azira dit farim né hono? Añí ebbar azira di félai na. Dakor mazé, hooror mazé dak laiggé de óile ocúd bazarottú aní ki gorá foré? Foriskar gorá foré. Dui nombor, kolobor mazé dak laiggé de óile Kurane Kerimor telawot, dui nombor, dawotor ham gorón. Kolob ki ói zaibo? Kiyamotor moidanor mazé andár dahá zar. E andárore foriskar goitté mone óile duniyar zomine ki gorá foribo? Ek nombor, nomaz fora foribo. Cúdu asor wokto náki mogorib wokto? Ho wokto? Farim né incállah? Keén cúndor besa kina, macállah, eçé bideci manúic edde aiyóre torok háiye goi de, eçé keén cúndor cúndor hóbor asé. Mora Gastala bazar yiánot, buijjó né, bout durottú durottú manúic bazar goríbolla gari loi aiyé de, macállah. Sámne zodi ítara uddek lo, bazar komiti óle yiánore aró bout kissú gorí faribó. Eto cúndor jinis iín eçé fa zaibo, Dhaka de fa no za. Éilla jinis eçé fa za. Añí cúdu lamiyóre bazar goríbolla ekkán din háli gorí no farir de, dinor mazé eddók górot ar eddók madrasat háça foré. Eçé lamiyóre bazar goríbolla thaim no fai de, kúb ferecanit así. Ek din mahfil ekkán kensel gorí, cúdu sókal óite loiyóre bazar goríbolla zulaga de. Eén cúndor cúndor jinis ókkol eçé fa za. Sósta. Bazar goríle bout tiya foré. Uggwá one shirt eçé bazar mazé thaki de, kúb cúndor lage. Duanot zaile ki hoó de, boro boro duanot zaile 2000, 2500 tiya hoó bela. Ítar eçé 800-900 tiya di de féla. Bazar mazé 800 tiya ziún hoó, ín eçé 250 tiya di fa za. Ei Mora Gastala bazarot, macállah. Sósta bese de falla, manúic beggín gom falla. Manúic gom de né? Macállah. Tóile e nomaz, eçé boi táke de yián buzáibolla sai, duanot boi táke de. Azan diyé, imam sáb ór háli giyé boi táke, omá, honó manúic dehá nai. Besa kina mot beci duwa, kastomar beci de, muhábbotor laine fori giyé. Etolla e muhábbot bad di, nomazor thaim aile onottú nomaz adai gora foribo. Ki foriskar goríbolla? Kiyamotor maçor dinor andaijja foriskar goríbolla. Dui nombor amol ki fai? Zulum no goríba. Faijjó né incállah? Sób bandi loi zaiba goi no hono? Há? Sób bandi no loi zaigoi hosúri sára. Há, te loi zaire 2 lak, 3 lak tiya mage de no goijjón. Beci boro zulum. Ó Allah, fura duniyaye boddua gore de endilla zulum ín. Mar hándani, bafor hándani, fuaindor hándani. Hotto boro zulum duniyar zominor mazé, ettóna boro zulum ar no táibo Allah. Mari mari uggwá thiañ lo diya. Ibá beci boro zulumor dhíke laga. Oinno kintu bordasto goríbar cúzuk táke. Ibá bordasto no. No goijjón bazi ól. Hár kisimor zulumottún hefazot tákiyum. Farim né incállah? Arkán amol ki de, Kurane Kerimor sura Kahf faille telawot goijjum, no faille sair fañs ayat telawot goijjum, ar faille 10 ayat telawot goijjum. Ebbar no fari óile Kurane Kerimor honó uggwá ayat óile telawot gorat táiba fottín ebbar ebbar. Incállah, kiyamotor maçor dinor ondokar dur ói, Allah hedayotor rasta di cúza jonnotot golibar cúzuk gorí dibo, alhamdulillah. Allah pak Rabbul Alamin añára beggúnore aziya hoi de onuzai hotá amol gorí.